Makanya adik-adik nyang seumayang pakat bang-bang nyang seumayang, bang seumayang, bang. Mapu urusan ka? Nyoe ka masalah urusan dah bang, oh, hancô lôn teungoh ka geura bang. Maka ka hancô ka, lôn nyang seumayang, lôn tanggung jaweueb Allah Taala, peue urusan ka? Beutôi bang. Meunyoe awai lôn hana masalah, meunyoe awai bang hana masalah dah bang. Takot lôn awai lôn teungoh dudoe bang, ipula ma bang pinéh lôn cayée lôn. Seumayang bang. Seumayang. Ayo. Seumayang ah, seumayang ah. Kon untuk di akhirat mantong seumayang, ada untuk di donya lagée nyan cit. Peureulée seumayang trok-trok untuk di donya. Keluarga itu akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah apabila lakoe ngon peurumoh na seumayang. Meunyoe lakoe hana seumayang, inong seumayang, atau lakoe seumayang, inong hana, hana peulumpoe keluarga nyan akan mencapai mawaddah warahmah dan sakinah di kemudian hari. Tidak. Hana nyan. Beubandua seumayang. Nyang keudua, fungsi seumayang pat, bang? Keutika tatamong lam kubu. Lam kubu, bang. Pertanyaan pertama yang ditanyakan oleh Mungkar dan Nakir, "Man rabbuka?" "Man rabbuki?" bak inong. "Soe Tuhan gata?" Hana bisa tajaweueb ngon lidah, bang, sabab nyang jaweueb amal seumayang. Meunyoe seumayang tanyoe hana, bang, inan phon tanyoe kamoe palét. Sabab pertanyaan Mungkar Nakir hana bisa tapai jih. Hana peue tapai. Nyoe ka taéh rumoh sakét takheun bak aneuk tanyoe neuk. Ka tuléh keu pertanyaan Mungkar Nakir beuleungkap ngon jawaban ni. Maka peue yah? Na tuyah apai untuk persiapan laén dak keadaan nyoe. Kadang lé oh singoh. Tuléh lé aneuk tanyoe, nyoe yah. Tanyoe ka tameuapai. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Lôn jaweueb, "Allahu Rabbi." Tanyong, "Man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Nyoe tanyong, "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." "Wa ma dinuka?" "Al-Islamu dini." "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimin wal muslimat ikhwani." Oh, nyoe pertanyaan ni. Nyoe tanyong bak lôn, "Man rabbuka?" Berarti Allahu Rabbi. Nyoe tanyong teungoh, "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Meugawang-gawang tanyoe inan. Perawat atau gantoe impus. Ijeungeuk keu lé perawat nyoe pakon macut nyoe. Nyoe tanyong, "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imam." Cut. Keu lé perawat cut, cut mengucap-ngucap, cut, cut mengucap, mengucap tangkurak kah deungon kumeuapai. Umpama. Dak meukuboh ibabah tapai, bang. Kalau hana amal ibadah, tetap tidak akan sampai kita dapat menjawabnya nanti ketika sampai di alam barzakh. "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Nyang jaweueb, "Allahu Rabbi," amal seumayang. Maka seumayang bék bang tinggai, bang. Seurayeuk apapun desya nyang teungoh tapeubuet, bang, seumayang bék tinggai. Sebesar apapun kesalahan yang sedang kita lakukan, seumayang kakak bék awak nyoe tinggai. Lé mantong galak maksiat teungku, seumayang bék tinggai, tanyoe udeb beuadé dong. Ka hai tatinggai maksiat, seumayang peue pasai tatinggai. Beuadé dong udeb mau ka jeuet na. Lé mantong galak cok ata gob teungku paki, ata gob cok ju. Seumayang bék tinggai. Lé mantong galak mupat bagi teungku, mupat-mupat ju. Seumayang bék tinggai. Ma jeuet lagée nyan teungku, dah hana jeuet dak paki kukheun. Nyoe kon makna lôn peugah malam nyoe, nyoe meuticok ata gob jeuet kon. Nyang lôn su peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyang cok ata gob teutap desya. Mana kupeugah tak bék nyan awak nyoe karat. Ya, nyan jih. Nyoe nyang cok ata gob teutap desya. Nyang kheun keu gob teutap desya. Ilôn nyang keuneuk peugah malam nyoe seumayang bék tinggai. Nyan. Teungoh tapeuplueng kaméng gob lam tamah, ha. Kaméng dua tanyoe tagulam. Teudeungoe su azan bak meuseujid, ikat lé kaméng beugét-gét nan. Peugah bak ngon tanyoe, seumayang tanyoe lé. Seumayang, mak seumayang. Nyoe kaméng gob. Bang kaméng gob mah hubungan tanyoe ngon gob dia keurak teungoh. Nyoe seumayang, panggilan daripada Tuhan kepada hambanya. Hubungan seorang abdun kepada Rabbun. Hubungan seorang makhluk, ka dipeuceuramah pancuri lam tamah. Hai meunyoe lagée nyoe pancuri rasa lôn, oroh ikheun dek ngon ni. Ilôn bang seulama udeb lôn hantom kuteumé pancuri seusaleh bang, bang. Bang, oh saleh bang. Pancuri saleh nyang keu bang. Seumayang. Tanyoe teungoh takheun keu gob, duek ramé-ramé lam pée keudè kakak, duek nyan. Teungoh mangat takheun keu gob. Tanyoe meunyoe hana takheun keu gob, cak hana mangat até tanyoe, ci oh keu gob mangat. Hana nyoe. Teungoh takheun keu gob. Watée nyan, teudeungoe su azan, peugah bak ngon tanyoe, peugah bak ngon tanyoe. Po, po seumayang lé. Bèk ka sambong lé ceurita untuk po balek bagah-bagah, po seumayang siat lé. Nyoe paih ceurita nyoe. Po seumayang lé. Po, berarti po pajak seumayang, po balek lam teuk bagah ha, na trép ha. Wo, aju ilée, kemudian lheueh seumayang bagah-bagah, ha, balek lom. Entang toh ceurita tanyoe nyoe. Ceurita lom. Ipo paki lé po kheun keu gob, oh, seumayang, oh, gét dah daripada kah, ha? Kheun keu gob na seumayang hana? Ah, dong kurak kah, ha? Kheun yu, entang dah nyoe. Jadi udeb mah beurade, bang. Maka oleh karena demikian, maka kalau dalam seumayang bèk tinggai. Man rabbuka, siapa Tuhanmu? Yang menjawab Allahu Rabbi tak lain nanti adalah nilai ibadah sembahyang yang kita lakukan ketika kita hidup di dunia. Kalau tanyoe hana seumayang, bang, ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Soe Tuhan gata? Meunyoe na a, a nyang meupadik go, hana iseu lé tanyoe, iseu op. Hana iseu lé, iseu op. Wa'fu anna je. Geuh nyan. Dah ya. Nyang ka nyan. "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Yang menjawab Muhammadun Nabi, amal sunnah yang kita lakukan, rasa cinta kita kepada Rasulullah yang lagée tapeugot malam nyoe dan baroe-baroe kon. Ha, mayang tarawih, mayang sunat, zikir tanyoe, kemudian seulaweuet tanyoe, nyang keu amal sunnah. Nyan ji. "Wa ma qiblatuka?" Juga amal seumayang yang menjawab, "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma imamuka?" Yang akan menjawab, "Al-Qur'anu imami." Amal ibadah bacaan Al-Qur'an tanyoe ketika tanyoe mantong udeb dalam donya nyoe. Nyoe na seubahagian tanyoe na nyang ka 5 thon bang hantom takalon Qur'an. Bagaimanakah nantinya ketika sampai itu pertanyaan itu sampai kepada kita? Geuh nyan. Kemudian, "Wa ma ikhwanuka?" Soe syedara gata? Muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani. Soe nyang jaweueb? Nilai ibadah, yaitu penyambung tali silaturahmi ketika tanyoe udeb dalam donya nyoe. Meunyoe tanyoe tagalak tameuputôh-putôh, bang. Tameuceungom ngon syedara leubeh daripada lhèe uroe. Tameupaké sabe-sabe tanyoe. Maka nanti tak akan dapat kita menjawab muslimina wal muslimat, mukminina wal mukminat ikhwani. Nyoe ingat bang, nyoe lakée meu'ah malam nyoe. Lakée meu'ah beurayeuk that lôn malam nyoe. Nyoe thon politik tanyoe. Betapa banyak dari kita yang hancur tali persaudaraan karena thon-thon politik lagée nyoe. Tanyoe jinoe lagée nyoe bang udeb oh. Pilihan boleh berbeda nyang mupake peue pasai. Pilihan beda-beda ju hana masalah. Ka meupadit? Lôn namboi lhèe bang. Ka namboi dua, ka namboi peuet. I bang, lôn gohlom na. Jadi, ju kupi tanyoe. Maman tanyoe. Bèk tapeubrok sijih, tapeugèt sinyoe, tapeugèt sijih, tapeubrok sinyoe. Dan tanyoe nyang ék bang, jangan bangga kita dengan orang yang membangga-banggakan kita. Nyoe ingat bang, ka jeuet keu peungalaman bagi tanyoe bang. Ureueng tanyoe ék, tanyoe ék umpama jih, apapun bentuk nyang taék. Boh umpama jih ék nyoe, ék jih, ék jih, na ureueng peuék tanyoe, dipujoe-pujoe tanyoe, jangan terlalu bangga bang. Ingat, orang yang pertama melecehkan dan merendahkan kita singoh watée tanyoe terpilih adalah orang yang membanggakan kita sebelumnya. Ujoe peurati. Kon si 5, 10 thon jeuet keu peungalaman, bang. Puluhan tahun ka jeuet keu peungalaman tanyoe, ha. Ureueng nyang tukang peuék tanyoe nyan keuh nyan ureueng phon nyang kheun keu tanyoe. Nyang keuh nyan, yakin keu awak nyoe, ha. Dan tanyoe, bang, nyoe ukeue nyoe singoh. Jangan ada, nyoe tugaih lôn tuan, tugaih lôn tuan, oh. Nyoe makna lagée nyoe. Lôn peugah nyoe supaya lheueh lôn di akhirat singoh. Lôn yakin awak nyoe, sana awak nyoe patéh nyang lôn peugah, oh. Yakin lôn. Tapi lôn peugah, keupeue? Supaya na peue lôn jaweueb lam peurtanyaan singoh di padang mahsyar ketika malaikat Allah geutanyong bak ulôn. Cit hana awak nyoe patéh, yakin lôn. Dak jeuet peumilihan ukeue nyoe singoh, jangan ada risywah. Bék na sogok seumogok. Jok, tarék, tarék, jok. Bék na, dak jeuet bék na. Pakon? Ar-rasyi.